Iran te in ah hih Hormuz tuipi tung teng a nawngkaisak denna tua gei tengah leisung nakpi taka a thukna mun bunker zong pen thuap tampi takin ah thauvui thautang dalna bawl zihziah in ah leito pekpek ah missile thautang tuamtuam hi ta leh drone tuamtuam koih zihziah, tua khempeuh a kithohkhiatna, a kibawlkhiatna leisung tawng a pi 200 pi 300 banga a thukna mun pen hih Hormuz tuipi gei Iran gam gei tengah tua pen na koih in ah tua zong pen American te in ah a vanleng lianpite mah zangin ah nasia takin ah bom lian vive va khiat hi ci-in ah genkhiatna kinei in ah tua a bom khiatte pen pong 5000 vive ci-in ah tua bom tang khat bekbek a man pen American dollar teng 3 ta bang man hi ci-in ah genkhiatna zong na nei beh un ah American te a dingin ah supna le dahna lianpi themkhat en suk pak ni in ah atom bomb neih khempeuh lak panin ah a lian penpen le a khauh pai penpen ah a kibawl le a kilam USSR Fourth Generation aircraft carrier a kici pen Iran te in ah nasia takin ah a nuaisak a dosakna hangin ah kisia in meikuang in ah tu-in ah tawlnga hi cih tawh kisai Iran, American, Israel kido kikapna tawh kisai kal thum bang a cinna sungah a lang nih tuakin ah American lam panin ah galvan tampi supna baina thuak lawh. A langkhat ah Israel gam sung zong mun tampi tak mah Iran te missile tuamtuam, drone tuamtuam in a kapna a dona hangin ah nakpi takin ah siat lawh. A langkhat ah Iran gam sung nasia takin ah American le Israel te in ah tuni ciang dong mah vanleng tawh sun le zan ciam lo in ah mun 10000 le mun 5000 bang do ung ci-in ah a gen zawh nungah Israel lam panin ah bangteng genbehna nei lai hiam cih leh Iran gam sung hizah takin ah a kido a kinuai khit hangin ah a tawm penpen kha khat bang dona kapna bom khiatna cihte a kipan kinei lai ding hi. Tua lo in ah deihzah in ah kisusia zo lo ding banah a diakin ah Iran te leisung thauvui thautang kholna, drone tuamtuam koihna, missile tuamtuam thohna, set yung lian tuamtuam cihte pen za ah za kitel nai lo ahih manin ah kha khat sung bang hun lai in ah bom khiat ngekngek kul lai ding hi ci-in ah Israel lam panin ah genkhiatna nei cih bangin ah a langkhat ah Donald Trump in ah tuhun tu laitakin ah a buaipih penpen le a patauhpih penpen in ah Hormuz tuipi tung Iran te gamgei a om tua tawh kisai Iran lam pan hi ta leh American lam pan hi ta leh a nih tuakin ah tua tawh a kichallenge-na, a kisengkhawna, a kito a kiphinna lianpi suak in ah hih Hormuz tuipi tung hang mah in ah American te in ah tuhun tu laitakin ah nakpi takin ah minsiatna a ngah lawh ci leng a kikhial lo hi in ah hih Hormuz tuipi in ah bangzah dongin ah manpha in ah bang hangin ah American te in ah minsiatna ngah lawh hiam cih a kipan tu sung teng American in ah hih Hormuz a control zawhna dingin ah gam tuamtuam hih Hormuz tuipi tung a control dingin ah a sapna tawh kisai NATO kipawlna hi ta leh leitung gam tuamtuam nisuah nitumna panin ah a bel pawlpih gam tuamtuamte in ah American te i zotna tawh kisai a zuih zawh lohna hi ta leh a man zawh lohna thu le la tuamtuam hi ta leh a nunung lamah hih Hormuz tuipi tung pen Iran te in ah tui sung bom, tui sung mai a khe khin ta hiam, a khe nai takpi hiam cih tawh kisai pawlkhatte genna kikhia khin ta hi ci a gen zong om, pawlkhatte in a kikhia nai lo hi ci a zong a gen om. Cih bangin ah in hih Hormuz tuipi tung i thupit zia, a lauhuai zia, Iran te in ah mai khia khin maw, khia nai lo maw cih tawh kipan leh bang hangin ah American bek in ah control zo lo hiam, a bel pawlpih gam tuamtuamte ong sam hiam cih tawh kisai thuthang tuamtuam genna nei suk ni in ah a masa in ah American te i tembaw a lian a kici aircraft carrier vanleng pua tembaw 11 kim bang a neihnate sung panin ah a nunung penpen le a model a sang pen a khauh pai penpen nuclear lawngsasi kizang in ah Engine zong tembaw dangte ah khat ta zang hi mah leh hih a nunung pen ah a kibawl Alphard General Aircraft Carrier tungah engine lianpi nih bulh cih bang hi in ah, in hih tawh kisai pen Iran te in ah nasia takin ah ka do ka kapna uh hangin ah, hih aircraft carrier lian mahmah San tuipi tungah om pen kuang hi, puakkham hi ci-in ah Iran lam panin a genkhiatna nei a, hih tawh kisai pen Iran lam panin a genkhiat bel ni li ni nga bang pha khin hi mah leh America in ah zan hal ni a kipanin ah official takin ah, kician takin ah genkhiatna hong nei khia in ah, in bang mun teng sia in ah, hih tembaw pen kikhawlsak le kitawlngasak hiam ci-in ah a kigen ciangin a diakin American te genna ah a nuanna mun teng cih khawng le tembaw nasem mi 600 kim bang a lupna mun teng pen kuang hi ci-in ah American lam panin ah genkhiatna nei ziau in mi 600 kim bang pen a lupna uh kuang ahih manin ah a lupna ding uh om kei in sual tungah lum hi ci-in ah tua bangin ah American te in ah genkhiatna nei. Bek tham lo in ah hih mei a kuan laitak ci ding maw, a puakkhap laitakin ah nai 36 sung, nai 36 cih pen ni khat leh lang hi in ci-in nai 36 sung vilvel a meikuang khempeuh pen a daih theihna dingin ah nasia takin ah na kisem hi ci-in ah American lam panin ah genkhiatna nei in, hih tembawpi pen nungkum sung a kipanin ah, hih a diakin ah Venezuela gam dona kapna simna ding mun action lak masakna panin ah a masa penpen in ah hong kipankhia le gal hong kuankhia suak in ah tun American gam panin ah hih aircraft carrier pen a gal kuan zawh tu ciang pen tawlnga nai lo in ah Venezuela gam hi ta leh hih Middle East kuamah khual hong zinna hi ta leh American gam panin ah gal a kuankhiat zawh limlim pen kha 10 sung ni 294 pha ta sawt ta hi. American te i tembaw khempeuh lak panin ah sawt vei, ni tam vei pen, ni a sawt vei penpen gal a do a kuan le a sim hi ci-in ah American lam panin ah genkhiatna kinei suak in ah, in ahi zongin ah khauh khat tawh hih zah taka American te in ah nakpi taka sum le pai billion 13 bang bei a, a hanciam a bawl buang in ah, in Iran te i missile tuamtuam cihte pen a dal zo lo le a nang zo lo ci leng pen a kikhial lo ding suak in American lam panin a genkhiatna bel Iran te missile i kap hi cih bang danin a kam khat zong gen ken, ahi zongin ah in a tamzaw percent a tamzaw thamtham in ah hih zah taka tembaw a muanhuai a sia ngei lo ding, leitungah a kibawl cil bangin ah a kigenna ah nuclear thau tang nawngawn in ah, tui sungah a tumsak zo lo ding khuapi lian mahmah khualzin cih bang dana minvawhna le sapna ah a kiciamteh hi liang in ah, in cihnopna ah thau tang mawkmawk bangzah taka guahzua a bang zongin ah a tungah thauvui thautang dalna radar system pen nasia taka kibulh zihziah banah a kim a pam ah tembaw a sawm naih bangin ah a zui zihziah, a kithuah zihziah hi in ah hih tembaw kapkhapna ding, suksiatna ding pen lampi pen percent pen 1% zong pen om lo phial ding hi cih zah donga pen leitung mipilte in ah hih tembawpi i khauh paizia le a muanhuaizia pen a gen hi in ah, ahi zongin ah tun tu laitakin ah Iran lam panin ah hih tawh kisai pen statement hong thohkhia, tua mah bangin ah American lam panin ah zong hih tembawpi in ah sia takpi hi cih tawh kisai pen official takin ah genkhiatna nei in, in hih tawh kisai pen Greek tuipi lam ah tawmvei sung kitawlngasak phot ding hi, a kisia a kang teng pen tawmvei sung kipuah ding hi ci-in ah American lam panin ah genkhiatna nei cih bangin ah, in nidangin ah aircraft carrier a kibawl cil lai-in ah 1940-50 kum kim lai-in American te in ah aircraft carrier khat tungah tembaw nasem ding, tembaw ta galkap hi ta leh nasem limlim pen 5000 kim ta a koih den hi in ah, ahi zongin ah tua hih American te i aircraft carrier a lian mahmah tembawpi tungah 4500 koih cih bang hi in ah, bang hangin ah 4500 koih hiam ci-in ah a kigen ciangin ah, hih tembaw-pi pen engine nih a kuihna hangin ah, nidanga tembaw mawkmawkte tawh kibang lo in ah, engine nih a bulhna hangin ah, mipi nasep ding pen a masate sangin ah themkhat pen tawmzaw deuh ahih manin ah, engine nih a zatna hangin ah mi pen 500 kim bang pen a kikhiam suk hi cih zong pen genkhiatna nei. In hih tembaw-pi thu tawh kisai bel video khat ah gen khin hangin ah, a thei nuam a za nuamte in ah tua a kician in ah, a ngai nuamte in ah na kan leh na zong un la, a kician in ah a tomtel kim pen dingin ah i gen suk nop ah, hih tembaw tungah nasem pen 4500 pha, a nuan bekbek zong pen mi mawkmawk zang het lo American gam sunga om pilna buaih sang pipi cih le kidemna pawi tuamtuam cih khawng pana pen gualzawhna sangpi, letmat a nei cihte khawng bek, a siam mahmahte khawng bek mah a nuana kikoih cih bang dan, mehteh mehgah sa cihte pen gudawng dan, inn lianpi sunga kikoih in ah, a vot zikhe titta sunga kikoih cih bang. Tua ciangin a nawngkai mahmahna ah tembaw nasemte lupna pen neu cih taka neu kici in ah, in tom gen pak hi leng pen, neu lai khawnga border sang tuamtuam khawng a om ngeite in ah thei ni in ah, tua bang dan lian mah lupna khawng pen khan khat sungah akpuk dan lulu khata pen kithat zihziah in ah, in pi 10 sung khawng banga pen bel lupna guk sagih bang pen a koih zihziah, a that zihziah cih bang hi. Cihnopna a lupna bel ciat mahmah, neu mahmah cih ding hong suak in ah, in hih tawh kisai pen hih zah ci ni in ah, a banah bangteng thuthang om hiam cih leh, zan ni in ah Israel-te in ah Iran-te i gam makai a lubawk nih kithat hi ci in ah a genkhiatna tangkona hong nei khia in ah, Israel-te in ah a tangko zawh a sawt lo in ah Iran lam panin ah hih tawh kisai si takpi hi cih pen hong tangko ciangin ah tua tawh kisai pen kipsakna a kinei suak in ah, hih tawh kisai in ah Iran-te in ah bangteng genkhiatna nei hiam cih leh, ka gambup adingun ah galang san khat hi ci in ah genkhiatna nei in ah, a diakin ah hih Iran le migilo a pattah khempeuh in ah a makai a lubawk teng a kithahsak simin amau bel gam le minam adinga si ahih kei leh Muslim biakna upna adingin ah nuntakna a piakhia cih bang dan ta amau na la in ah, naingan Jesu dawng khat le biakna paulap ta pen amau na zang le na la cih bangin ah, hih tawh kisai pen phu kila ding hi ci in ah Iran lam panin ah tangkona nei khia in ah, zan ni in ah nasia takin ah Iran-te in ah mun le mual thupi American-te galphual lian mahmah pawlkhat le Israel-te khuapi Tel Aviv khuapi cihte pen ballistic missile a kicite tawh nasia takin ah na nuai ziahziah, na do ziahziah hi ci in ah, mi tampi takin ah zong man tuamtuam, video clip tuamtuam zong mu khin thei khin ni in ah, in Iran-te in ah a zat ngei loh thautang a lian tuamtuam, a khauh pai tuamtuam hong zang toto, hong zang toto cih thei hong suak in ah, in hih Iran-te i dona kapna tawh kisai pen Israel gam sungah bangzah sia, bangzah sia hiam cih pen Israel-te in ah zaza pen kumpi lam panin ah official taka genkhiatna om lo cih ding hi in ah, a langkhat ah hih Middle East kuam teng bang pen nakpi taka Iran-te in ah do ziahziah, kap ziahziah hi mah leh amau pen Bayern sanit tawh kiuk ahih mah banga, democracy zaza hi khol lo ahih mah banga, thupiang lapiang gam sung buaina tawh kisai pen media-te pen official taka zaza genkhiat khuan, kan khuan cih pen om lo sawnsawn in ah, mipite in ah laitungah a ten a post om leh tua a ten nu a ten pa pen thung khawng kikesak, sum khawng kiliau giap cih khawng in ah, hih tawh kisai zong England-te in ah genkhiatna tangkona nei in ah, England gam mi peuhmah in ah Middle East kuamah na zin uh leh tu sung teng na phung uh hoih takin ah na sit un la, galvai savai video man cih peuhmah ahih theih laiteng na ten kei un ci in ah England kumpi in ah genkhiatna tangkona hong nei khia cih bang hi in ah, in hih tawh kisai bel phawk bang tam zawzen Kawlgam zongah naingan hih tawh kisai man le video phone sungah galkapte in ah hong sitkhak, hong theihkhak a leh gilbem ahih kei leh dan nasia taka pia cih hi pahpah in ah, in cihnopna ah Bayern sanit cih le Anasian gam cih limlim ah taden man taka ahih kei leh suakta taka pen kan khuan genkhiat khuan om lo cih khat tua thuthang pawlkhat genna nei suk nuam hang. Tua ciangin ah zan ni in ah Ukraine kumpipa pen hih England-te i Parliament innpi sung ci ding maw, Hlutdaw innpi sung, American bang tawh a gente leng Capitol House sungah va pai in ah sawtpi tak mah thugenna va neina hih tawh kisai a diakin ah tu laitakin ah American te in ah nidang zah in ah Ukraine kido kikapna tawh kisai pen lunglut nawn lo, huhna panpihna zong pia zo nawn lo, hun zong pia zo nawn lo, a sum a pai cih a kipan a thu a la limlim pen lunglut nawn ngiat lo cih bangin ah Ukraine kumpipa in ah a diakin ah EU gam tuamtuamte hi ta leh UK, England cihte khawng in ah nasia takin ah a beisa dan mah in ah nong panpih nong huh, nong dal ding uh hong nusia lo a kizopnate pen a beisa dan mah in ah kiptak hauhtak mattakin ah i dinkhop tinten ding a diakin ah Russia kumpi Putin i hoih lohna ngongtatna pen nong dalpih cinten ding uh pen nomau tha mah kisam hi ung ci-in ah Ukraine kumpipa in ah thumna kammal tuamtuam genkhiatna a va neih banah a langkhat ah tutung Middle East kuam nasia taka kido kikapna munah a diakin ah Iran te in ah missile thautang a lian tuamtuam tawh American te galphual tuamtuam hi ta leh Israel te i khuapi tuamtuamte a do a kapna tawh kisai pen Russia te missile tuamtuamte pen Iran gamah kipuak in tua Russia te missile te tawh Iran gam pana a kido a kilawn hi. Tua ahih manin ah tom gen hi leng Russia te missile te in ah Iran gam panin ah American te i galphual tuamtuamte pen dona kapna nuaina nei ahih manin ah hih tawh kisai pen i vekpi in ah hanciam khawm a i dal ding i kep ding hi ci-in ah Ukraine kumpipa in ah warning pia ci ding maw, in pressure pia ci ding maw, Russia le Donald Trump bel tu laitak pen a langkhat ah a na ki-uitui mahmah hi in ah Ukraine kumpipa in ah hih bang dan in ah warning a pia hong suak cih ding hi. Tua ciangin ah Ukraine te in ah drone tuamtuam dalna tawh kisai hi ta leh thautang dalna tuamtuam tutung Russia tawh kido kikapna tawh kisai in ah drone lam tawh kisai pilna leitung bup ah a sang penpen pilna a ngah Ukraine ahih mah bangin ah EU gam tuamtuamte in ah Middle East kuam tengah a zat ding drone dalna, drone suksiatna tawh kisai pen Ukraine gam vive panin ah thohkhia ding, order ding ci-in ah genkhiatna kipsakna nei in ah hih zong pen Ukraine adingin ah sum lutna lianpi khat suak in cin in good news mahmah khat hi cih zong pen genkhiatna nei nuam hang. Tua ciangin ah tutung in ah Donald Trump a lungsim a ngaihsut zia pen ni khat khit ni khat kilaih toto in ah ni khat khit ni khat a kampau kibang lo, kal khat khit kal khat a kampau a mukpau zong kilaih toto cih bang hi in ah in Donald Trump in ah tun tu laitakin ah bel khatna ah hih Iran gamgi a om Hormuz tuipi tung pen a control zawhna ding in ah in leitung gam tuamtuam amau tawh na a semkhawm a bel pawl khempeuh nisuah nitumna panin ah kaikhawm in a zotna tawh kisai pen a vekpi phial in ah cancel in ah kuamah in ah thauhkhan lo, support zo lo ding suak in ah tua khempeuh sung panin ah American te i bel pawl pih gam, a gam zanaih sung panin ah England bekbek in ah thauhkhan cih ding hi in ah tua England te i thauhkhanna zong pen a panpih a support sawmna zong ko le ko kikakhuaina ding cih bek hi in ah England te galphual hi ta leh England te i sumbawl paibawlna setyung company pen hih Middle East kuamah na tam mahmah ih ciangin tuate pen a control bek ding hi ung ci-a bel genkhia in ah in bang hangin ah tuhun tu laitakin ah American te kisap mahmah hun in ah a bel pawlpih teng in ah dinpih lo hiam cih tawm khat en suk ni in ah a masa pen in ah American tawh unau ahih kei leh lawmta sanggam banga sapna a kingah liang NATO tawh amau i thukhun le a dinna tawh kisai themkhat en ni in ah NATO kipawlna le NATO te thukhun ahih kei leh NATO i dinpih kammal amau i sikan ci ding maw, amau i dinpih zian ahih leh hih NATO kipawlna sunga om gam 32te pen gam tuamtuam panin ah dona kapna hong kinei a leh mawhna om lo, thu om lopi a hong kikap hong kido zenzen a leh hih NATO kipawlna sunga om gam 32te in ah do huan ding, kap huan ding ci-a pen amau pen thukhun pen khauh taka pen a na bawl sitset hi in ah tua hang mah a 2001 kum a pen American te World Trade Center innsangpi nih Osama bin Laden in ah nasia taka a dosak, a vut le vai a suahsak cianga NATO kipawlnate te in ah zong emergency cih tangko in ah Osama bin Laden a om omna ah leitung leinuai ah om ta hen, koikoi ah that ding cia pen leizon pah in ah tua munte bangah piantik cih khawng, England cih khawng bang makai American tawh nasia taka kipawlkhawm a galdo galsimna Afghanistan cihte, Iraq gamte pen galdo galsimna hong nei ziahziah. Tua pen mita muh theih hong suak. A langkhatah tutunga kido kikapna tawh kisai pen hih NATO kipawlna sunga om gamte pen gam tuamtuamte in ah a va do a va kap uh hi lo in ah American te in ah mi gam a va do a va kap ahih cianga NATO thukhun tawh pen kitong se lilian in ah kisan cian lian cin in ah tua ahih cianga amau hih American te in ah mi gam mi lei pen va do va kap in ah a nung pana NATO te in ah zaza dinpih kei dingin thauvui thautang puak ziahziah dingin a galkapte khawng khah ziahziah le pen leitung galpi khatna le galpi nihna a pianna mun i zu gamten galpi thumna a pian ding a deih loh luat mana hih NATO kipawlna pen ong phuankhia hi in ah galpi thumna a pian ding a deih vet lote in ah hih bang dan in ah ong gamta le pen galpi thumna pen a pian ding pen baih mahmah cih dana pen hih i zu gamten a musuak in ah cihnopna leitung bup ah leitung thukhun pen a zahtak penpen le leitung thukhun pen hoihtak kiptak mattaka a len cinten ko i zu gamte hi ung cia pen amau pen a tawm mahmah uh hang ko bek mah a pil pen hi ung a hau pen hi ung cih banga pen tuni dong mah lungsim lungtang tungah a koih ciuteu hi in ah tua hanga tutung hih NATO kipawlna in ah American te i zutna tawh kisai pen a panpih ngam lohna a zuih ngam lohna pen tua hang hi cih pen gensukna nei nuam hang in ah a nihna ah bang hang in ah NATO te in ah Donald Trump i cih bangbang mang lo hiam cih tawm khat gensuk pak lai ni in ah khatna a thukhun en lo in ah Donald Trump mahmah zong en hi leng pen Donald Trump pen kumpi ong sep cilcil in ah nungkum 25 kum February kha kipat kim pawl ah pen i zu gam bup in ah leitung sumbawl sumzuakna kum sima pen gamlian gamthat khempeuh in ah kikupkhopna pen a neihna mun ah American te i kumpi a nihna pa JD Vance pen va pai in ah tua mun ah pen NATO makai teng pen ahih kei leh Europa i zu gam makai teng pen khat khit khat a ban kawk ci mai ni in ah khat khit khat bel hi sam kei in ah a min a puam a bel lo lian lo in ah no i zu gam makai teng i hoih lohna tua dan tua dan hi uh teh cia pen a thanemna teng pen kawk ciatciat. Cihnopna Donald Trump in ah kumpi ong sep cilcil a kipan pen hih NATO makai teng ahih kei leh NATO gam teng ahih kei leh i zu gam khempeuh pen a vekpi a pen nasia taka dan pia gawt pia a ut banga hopih a ut banga setsan a ut a nuama ko mang cih bang in ah tua hanga Donald Trump le hih NATO gam tuamtuamte kizopna khat pen nasia taka tua pana pen themthem a ong kihal ong kigamla cin in ah i zu gam tuamtuam le NATO kipawlna gam tuamtuamte in ah zong aw Donald Trump i gamtat kampau a lungsim puak zia NATO te ong muh zia tua bang dan maw cia pen tua pana a thaka pen NATO khempeuh zong a lungsim a ngaihsutna pen ong kilamdang cin in a mit khat uh ong keuh cin hi. In no NATO pen zaza gal lam pen ong kihuh zo lo ding hi, thauvui thautangte behlap un na behlap kei uh leh ong ki-en het lo ding hi cih khawng a pen a khauh theithei kammal zanga paukhia cih khawng tua tawh ong pha lo lai in ah tua kum sung nung kum sung mah a kipan i zu gam sunga om Greenland cih khawng pen American te neihsa hi, American te in ah a lo thei lo in ah kiteng ding hi, kila ding hi cih khawng a hong pau tak ciang a NATO kipawlna hi ta leh i zu gam khempeuh in ah zong kipawl khawm a nasia taka langpan pah ci ding maw, na bawkhuan pah khat khit khat a pen nasia taka Donald Trump pen na ko bawl na langpan pah i zu gam sung a gam lian gam that khempeuh in ah tua zah dong a pen na vat pah cih hi in ah, a langkhat ah tua tawh pha lo lailai in ah Canada zong pen kong la ding uh hi, kong teng ding uh hi cih nangawn hong pau toh ciang a cih nopna ah Donald Trump in ah NATO te i thukhun cihte gen lo hi lehang, aman a tam hong sep lian ciang a pen EU gam tuamtuam le NATO kipawlna sunga gam tuamtuam teng pen a ut a nuam a pen hong setsan a, nidang a lawmta unau sanggam a a kinei teng pen tawn bawl kawikawi, gal bawl kawikawi in ah, sumbawl paibawlna ah siah kong la ding uh hi cih khawng Japan khawng bang nasia taka hong hih cih bang hi in ah, in tua pan a pen themthem a pen hong kihal to diamdiam in ah, tutung in ah zong a thukhun tuamtuam khatna siaksan in cin, a nihna Donald Trump i gamtat kampau a nasep zia tungtawn in ah NATO kipawlna le EU gam tuamtuamte in ah them zong pakta het lo ahih ciang a hih bang dan a hih kipawlna sungah hong lut zo lo hi cih khat, tua khat genna nei suk nuam hang. Tu ciangin ah hih Hormuz tuipi tungah Iran te in ah mai khia khin maw khia nai lo cih tawm khat en suk ni in ah, a tamzaw in ah bel khia khin hi. Tua maite pen tui sunga kikhia bomte pen a lakkhiat theihna dingin ah Donald Trump in ah gam tuamtuam a zawn hi ci-in a genkhiatna nei in ah, a man taktak a bel tu ciangciang bel Iran te in ah them zong khia nai lo ci leng pen a kitel pen hi. In khia khin le pen nakpi taka lauhuai mahmah, tu ciangciang pen hih Hormuz tuipi tunga tembaw a pai sumbawl sumzuakte i tembaw tuamtuam 30 kim bang a kisusiapte pen vunkuang neuneu, tembaw neuneute tawh a kim a pam ah lengin tuate tung pana missile neu tuamtuam, rocket neu tuamtuamte zanga pen a kap kham leh Iran gam pana missile tuamtuam tawh a do a kap bek hi in ah, tui sung limlim ah, tui sung mai, tui sung drone cih limlim pen khia nai lo in ah, a khia hi leh a lauhuai zia pen leitung mipilte in ah a genna ah tui sung mai pen bel nam tampi om ci in ah, a huampi in ah i theih dingin ah, tui tung a lam mai khat ci in ah, tuate pen sikkol tawh kithuah in ah, a nuai ah a ceihna ci in ah, tua khat pen om in ah, tua tui tungah a lam maite pen tembawte pai, setlite pai dingin ah, tuate tawh a kithih ciangin ah in puak kham, tua pen step khatna. A nuai ah kuamah muh lohna mun tui sung pekpek ah a kikhia mai honpi khat om hi ci-in a genkhiatna kinei in ah, cihnopna ah mai nam nih om, tui tungah a lam mai nam khat le tui tawh pek a a om mai nam khat om in ah, tua tui tawh pek a a om maite pen a kigenna ah tang vet lo, ging vet lo in ah, in a tungah tembaw tuamtuam, vunkuang tuamtuam, a kua tembaw, a kua tembaw cih om lo. Iran te i bel pawlpihte tembaw pai zunga, Sen te a pai zunga, Russia te a pai zunga, North Korea te a pai zunga, ahih kei leh American te, Israel te tembawte a pai zunga pen kua tembaw, kua tembaw cih pen kithei lo in ah, tua a tunga tembaw a pai khat peuhpeuh i a set ging ahih kei leh, a set lum ahih kei leh, a set i nasepna a sensa ci ni in ah, a engine, tua le tua tui sung tawng pekpek a, lei tawh pek a a kikoih mai pen, tua a engine le tua a mai sung tawng a sensa le a sensa pen kithih le kihup in ah, tua gel hanga pen puak kham hi ci-in a genkhiatna kinei. Koi banga genkhia lai hiam cih leh, mut puak dan tawh na gente in ah, mut puak pen a masa pen puak ek in ah, in tua pana tua mut puak pen a gol mahmah, a ngat mahmah tak cianga pen puak kham cih bangin ah, a kigenna ah hih tui sung tawnga mai tang khat bekbek in ah pen a puak khap tak ciangin ah, nasia takin ah, bangzah takin ah galkap tembaw a, vanpua tembaw, bangzah takin ah tembaw a lian zongin ah, tui hualpi banga pen kilok in ah, tui sung tawng pana muk puak kitam dana om hi ci-in a genna na nei uh in ah, tui sung tawng pek pana pen tui hual a khauh mahmah pen vantung dawn hi banga pen kilawn khia to in ah, tua a tembaw pen bangzah taka gol hanga a tui sung tawng pana kilok to ciah a tembaw pen van dawn a leng to in, tua vantung dawn pana pen tembaw pen tui tung a kiat suk tak cianga pen a laizang tapa pen tum nih ta kisuah hi ci-in ah genkhiatna kinei in. Hih tawh kisai pen mipilte gen mawkmawk sung hi lo in ah, a beisa 1988 kum kim pawla Iraq le Iran kidona kikapna mun zongah American te vanpuat tembaw khat pen tui sung mai hanga pen hih banga na puak kham ngei cih bang hi na. Cihnopna ah tui sung mai dimdim pen a kikhiat khit nak leh nakpi taka lauhuai. Galte a ei lama cih tawh kisai lo a kikhiat khit nak leh kuakua ci om lo puak kham ziahziah ding cih dan hi na. In tu ciangciang bel Iran te in ah a khia nai lo cih ding hong suak tu ciangin ah a lakkhiat dan tawh kisai pen leitungah gamlian gamthat tampi takin ah zong pen tuma kum 30 kum 40 lai-a hih tawh kisai pen operation na bawl ngei in ah a diaka Somalia gamte bang pen leitung gam tuamtuamte lak panin ah tui tungah damiah bua pen a kiciamteh le a minthang mahmah hi na. In hih Somalia te in ah tui tungah damiah sem in ah tui sung khawngah pen bom khawng pen na khia ngei in ah Somalia te in ah tui tungah bang hangin ah tembaw teng pen man kawikawi le damiah sem kawikawi hiam ci-in ah a ki-et ciangin ah in leitungah nasepna ahih kei leh sum ngahna sumbawlna a tuamtuamte lak panin ah hih tuipi tunga tembaw tuamtuamte damiahna suhna cih pen sum pen a million a million a sima hauhlawhna ahih manin ah hih pen bel ol penpen le baih penpen kimet penpen hi ci-in ah genkhiatna nei in ah cihnopna ah tui tungah tembaw tuamtuamte suhna damiah taihna hangin ah a kihau vat thei ahih manin ah tu hanga hih Middle East koma om gam tuamtuam thautawi migilo gup tuamtuamte in ah tu hanga pen damiah khawng a na taih ziauziau cih bangin ah in hih tawh kisai pen 1990 kum kim pawla pen Somalia te in ah hih Middle East kuam tengah damiah na taih kawikawi in ah hih tawh kisai pen American makai in ah American cih leh NATO kipawlna gam 10 kim bang cih leh nisuahna lam pana Japan cih khawng zong in ah nasia taka tua pen operation va bawl in ah tui sung khawng zongah pen zimiuhmai cih khawng pen na khia zihziah in ah tua tawh kisai pen Japan te khawng in ah nasia tak ma va zong in ah hih tui sungah pen zimiuhmai pen a kikhiat ciangin ah a kigen ciangin ah in nakpi taka hamsa lua mahmah in ah bang dana haksa hiam ci-in ah kigen ciangin ah pipa ci ding maw ahih kei leh tengki khat sungah pen phim i khiat tawh kibang hi cih zah donga pen kigen te in ah cihnopna tua zimiuhmai khat pen a kihepkhiat theihna dinga in koi lai munah om hiam cih pen kithei lo in a zon dan bel tuamtuam om in cin khatna pen a zon dan in ah submarine tui sung tembaw zingoh tembaw cihte khawng tawh pen pai in ah tuate tawh pen zong cih bang a omna pen computer tawh zong cih bang. Tua ciangah a nihna ah tembaw ahih kei leh vunkuang cih khawng tawh pai in ah in ngen dan nam tuamtuam khawng tawh pen tua pen zongsak in ah a vang mahmah le a pa mahmah phawh dan nam tawh a kithih zong a puakkham zo lo sen dinga tuate tawh pen man in kaikhiasak cih khawng cih dan in ah i cihnopna ah zimiuhmai tui sung bom cih limlim pen a kikhiat khit nak le baih lo, hepkhiat zong baih lo, hun tampi bei, hun tampi bei, sum le pai zong tampi bei cih bang. Tua munah om ei a ci a le zong pen tembaw lianpi pana gleng khau, sikkhau lianpi tawh nasia taka pen galkap mipil misiam tampi takin ah sum le pai bei a pen sem ding, tua kikala pen tui khawng pen kiloklok le kihehe cianga tua a mai zong pen na kikhin thei ahih kei leh tua a tembaw amau i tuanna a la teiteh tuanna tembaw zong pen na kiheihei thei cih bangin ah cihnopna zimiuhmai pen a kikhiat khit nak le pen nakpi taka pen lauhuai mahmah, kihtakhuai mahmah in a khiat khit a le a tungah kuakua tembaw a pai zongah pen a kisusia giapgiap cih bang. Tua ciangin ah a tamzaw in ah bel hih Hormuz tuipi tung hi paizia bel kitamtel khol kei in ah tai 21 hi in ah za hi ci-in ah genkhiatna khin in ah tai 21 a zai pen bang dan in ah lauhuai sawnsawn ding hiam, zai mahmah hi lo hiam ci-in ah dotna khat a bawlsuk hi lehang pen tai 21 bang pen a kigamlat hangin ah pen hih mun pen kawciak mahmah banah a mun pen tua zah pia thuk lo hi ci-in a kigen in ah tembaw lianpite a paina cih pen a nuai pen tui a thuk sim zek mah ngai in ah tua tui a thukna pen mun khat bekbek om hi ci-in a kigen in ah tua tuithukna mun khat tungah pen tembaw pen a ciah le a kuan lai nih beka tembaw pen na pai kha inah, tua cianga ututna, Iran lam nek kei ni, hih lam pian nek ni cih thei om tuan lo inah, tua a thukna lam pen Iran lam pen na nek mahmah sawnsawn lai ahih cianga in tua hih Hormuz tuipi tung lampi pen tum gen hi leng lai nih bek a ciah lam le a kuan lam bek a kitawnin tua lian pen Iran gam pana pen a control nang pen nai mahmah, ol mahmah, baih mahmah inah Iran lam pana a kap cianga a minute zunga sawt lo cih bang inah missile bang pen lengsak le minute 10 zong sawt lo khat veivei le a second pai bek nangawna pen a tu ziau sen cih bang inah nakpi takin a lauhuai mahmah inah a gei lianah galkap tembaw a om liana le bel tuate inah dalsak thei cih bek hi inah, inah American te inah lah hih a tawnpi ah a taiza a sim hi mawk ahih cianga galvan leng tuamtuam hi ta le tembaw tuamtuam cihte inah a vekpi a zaza a control ding pen bel baih lo cih bang inah tua hanga amau thaguak tawh a senpi lo, a baih lo cih ding hong suak hi. A banah Iran te inah hih Hormuz tuipi tung teng a nawngkaisak tenna tua gei tengah leisung nakpi taka a thukna mun bangka zong pen thuap tampi takinah thauvui thautang dalna bawl zihziah inah leitaw pekpekah missile thautang tuamtuam hi ta le drone tuamtuam koih zihziah, tua khempeuh a kithohkhiatna, a kibawlkhiatna leisung tawng a pi 200 pi 300 banga a thukna mun pen, hih Hormuz tuipi gei Iran gam gei tengah tua pen na koih inah tua zong pen American te inah tu cianginah EU gam tuamtuamte le NATO kipawlna cihte khawng inah tutung American te inah hih banga zingvai a hawmna tawh kisai, a diakinah hih Hormuz tuipi tung control zawhna ding a zotna a sapna tawh kisai bel a pai zawh lohna pen khatna Israel kumpipa Benjamin Netanyahu pen mat dinga a tangko le a kipsak pen hih EU gam teng na hi mawkin ICC cih le ICJ cih pen hih NATO kipawlna ci ding maw, EU gam tuamtuamte i phuhkhiat amau khut sungah om ahih cianga hih khempeuh in hih EU gamte inah mat dinga a tangko misia migilo a a kiciamteh Benjamin Netanyahu tawh a nasep khop ding pen amau EU gam tuamtuamte inah in nakpi taka a lunglut lo le tha a ngah ngiat lo cih ding zong hong suak. Tutung Middle East kuam kido kikapna tawh kisaina a diakinah Donald Trump inah ama ngaihsut zia le ama muh zia inah oltak baihtakinah Iran gam pen khel ding cih a kipan aman pen step khat khit step khat pen ahih kei leh planning ABC cih banga pen a na nei zihziah hi inah tua khempeuh pen tu ciang bel a kipelh to diamdiam a senpi nai lo suak inah in pawlkhatte i muhna ah Donald Trump inah hih Iran gam hong do hong kapna hang inah leitung bup ah van man kah hi ci a gen. Khatna ah hih Iran gam kido kikapna ah a laimet le a lai hamphat inah Russia kumpi hi ci-in a genkhiatna nei. Cih bang tu cianginah Donald Trump inah ama ngaihsutna le ama genkhiatna bel, hih Middle East kuam a diakinah Iran te inah hih Hormuz tuipi tung teng pen hong khak zenzen a le zong ko pen lau het lo hi ung, American gam zongah datsi, diesel, gas cih pen tam mahmah hi ci-in a genkhiatna nei inah ahi zonginah bangzah takinah a tam hanginah hih Hormuz tuipi tung pen hong khak zenzen a le pen nisuahna lam gam khempeuh inah haksatna tuak pah lian ding ahih ciang tua leitungah datsi zuakna, diesel gas zuakna a man ci ding maw, a kizuakna zinung pen America inah them zong control thei ngiat lo ahih cianga Donald Trump inah bangbangah a kam panah a paukhiat a genkhiat hanga pen in leitung bup ah van man kahna, van man khanna gam tuamtuamah datsi, diesel gas buaina pen a man control thei tuan lo ahih cianga leitung bup a buaina hi ta le American gam sunga buaina pen ama hang hi ci leng pen a kikhial lo. Tumlak leng pen a kician pen ding hong suak inah in tua hang mah a American kumpi tampi tak sagih bang a kilaihto ngekngek inah tuma kum 47 Iran le American buaicil American kumpi sagih inah a sep ngam loh Donald Trump inah a khauh taka tutunga khat vei hong semkhia suak. Tua cianginah tutunga a sep sawmna tawh kisai in ah media a tamzaw i genkhiatna bel Donald Trump in ah tutung hong genna tawh kisai pen khatna ah a bel pawlpih neitu kipawlna khempeuh zong kum lo, zong a awi zong khat bek om lo. A nihna a gam sungah mipite zong kup bawl lo. A kumpi nasep Hlutdaw Capitol House sungah ulian mipi tampi takte zong pen dotna nei lo hi cih khawng ah zong gen. Tua ciangin ah a naseppih mipil tampi takin ah zong hih zong pen a na thei khol om in ah pawlkhat in ah a diakin ah galkap bu, galkap uliante bangin ah zong na kho hi ci-in ah genkhiatna kinei in ah hih tawh kisai pen Donald Trump in ah them zong pen na sang ngiat lo, na mang ngiat lo cih bangin ah tutung hih Iran kido kikapna hangin ah Donald Trump in ah amah a panpih pawlkhat, a diakin ah amau innkangpi sungah a tutkhoppih, a nasepkhoppih MP milian pawlkhat in ah Donald Trump pen taisan hi ci-in ah genkhiatna kinei. In tutung i news genna tawh kisai in ah hih zah tawh a khawlbawl hi ni in ah news tuamtuam, thuthang tuamtuamte tawh kimuto zel ni. Video a tawp dong nuaisak lungdam.